Osayidaba tikupasirani programu ya Zilipati imene imabwera ndi nkhani zodabwitsa, zochititsa chidwi komanso zophunzitsa. Takhani pompo pamene Zilipati amene tikupasirani lero lino adacheza ndi kaswiri amene amamasulira mafilimu odziwika kuti Akila, ndipo Akilayo wafotokoza za zomwe zinamuchitikira kuti iyeyo Alumale kapena kuti Asiye Kuyenda. Takhani pompo mumvesere mbiri ya Omasulira mafilimu Akila kuti zinakhala bwanji. Zilipati sabata ino ikupatsirani nkhani ya mkulu wina omasulira mafilimu m'dziko muno yemwe amadziwika ndi dzina loti Akila, ndipo iyeyu kwa nthawi yoyamba akuulula mu Zilipati kuti mendo yake yonse inasiya kugwira ntchito, akuti atangotaya zithumwa za mkulu wina yemwe ankagwira naye ntchito limodzi mu ofesi. Dzina langa ndi Ellen kabisa. Dzina langa ndi Clayton Thomas, ambiri amandidziwa ndi dzina loti Akila Entertainment. Munthu une ndimakhala kuno ku Lilongwe area 36, basically kuchokera ndi kubalaka makamaka kobadwira kubalaka kwa Kuyenda usiku chapo chikombola yapo ndithudi. Zokhuzana ndi kariya ya ine kapena kuti ndine ndani makamaka ambiri amadziwa kuti Akila Entertainment ndinadziwika ndi kumasulira mafilimu, ngakhalebe ndili ndi maluso ena ndisanamba kumasulira mafilimu ndinali ndi zinthu zambiri zimene mapanga ngati kuyimba komanso acting, kupanga za mafilimu akunoko ku Malawi. Ndino kwambiri zimene zinatichukitsa ndi zizi za zokhuzana ndi kumasulira mafilimu. Kumasulira mafilimu ndinayamba nthawi imeneyo mbuyomo ndinali ku South Africa, kantabwera sana myezi itatu 4 napezeka kuti ndayamba kumasulira mafilimu. Ndipo the first movie inahita kwambiri dziko la Malawi anayikonda kwambiri inali Colombiana imene ndidapanga nthawi imeneyoyo tikupanga za madiski. Imakumbukira munthu amene ndimapangamo ku nyumbako ngati wachibale wina wake anangoitenga filimu ija basi kumwakuba ukayigulitsa kumsika pezeka kuti kumene kuchako ine usadziwa nkungodaba kuti musika ndikungosokosa kuti mwachukatu pena paliponse mavidiyo shotu filimu akuti mwapanga inuyo ndikudaba sura filimu ndinangopanga yoti ndiyeserere nyumba muno ndizingonera kaye nyumba muno kuti ndizimasulira ndekha ndizizionera ndekha nyumba mwanga muno basi nali ngati yoncho. Ndipo ona kuti munthu uja anayiba filimu icho kupititsa pansika napezeka kuti Amalawi ayikonda kwambiri. Ndetitatero ndinapita kwa munthu amene anamugulitsa uja. In fact upita kwa iye ndikafuna ndikamuyimbe mulandu kuti chapezeka bwanji chinthu chimenechi pamene pakuli kuti ineyo nangane sindimafuna kuti ndizipanga zimenezi. Ndiye munthu uja anazapezeka kuti ndipanga konvinsi kundinyengerera kuti sisi timadziwa kuti mangoti ndiyeyo munthu amandilonjeza kuti tizibwera ndi mafilimu upeza kuti basi pamene paja anandisaina kuti basi ndiyambe kukhala muchani mu industry yake amene anali asiyambira pamene ulendo wa mafilimu unayambika, ndipo ndimamupangira drama osati masewera. Kumasulira mafilimu kumayenda ndi zinthu zingapo, si maphunziro okha yayi koma palinso luso, ndipo luso lokha silingamasule filimu pafunikanso maphunziro. Ndoti zinthu ziwiri zizi zimayendera limodzi, chifukwa munthu amene amasulira filimu afunika azikhala ndi spirit ya uactor mu mtima mwake mwa iyeyo, spirit ya mzimu wa actor. Chifukwa chimene chimachitika chilichonse cha mfilimu munje mafunika uchipange, ngati akulira ikusulire, ngati akusekerera kwambiri usekerere, china chilichonse chimene akupanga munthu uja iwo mafuna upange. Kuphatikiza luso limene lolo linalolo umafunika ukhale kuti munthu ndi ophunzira kodi software ungayigwiritsa ntchito bwanji, ndipo popanda kuti sunaphunzire sungakwanise kupanga kuchosa mawu aja amene alankhulidwa aja ndikuti angukhalepo mawu aja pamene paja pamayenda school. Luso limaphatikizana ndi maphunziro pamene pajapo. First thing, filimu tikayipeza timalowa pa internet timaona filimu tingoyerekeza ngati masiku ano tikukhomera filimu ija tikayichosa pa internet tikayiona kuti ndi yabwino imakhala mwina ikulankhulidwa chilankhulo cha ku India komano mwayi pamakhala kuti pali subtitle ma subtitles acha pamalembedwa zizungu ngakhale chilankhulo chili kumene koko. Ndi tikaitenga filimu ija choyamba tisanamba kumasulira timapanga present kaye ayione monga malamulo
osoma imafunika ione kuti ya filimu yo pali mafilimu ena oti ndiolitsidwa suri mungamasulire iwo anaumitsabe mitima koma pali mafilimu ena ngoti ngoperekedwa kuti mungathe kuamasulira ndene kuti matika apanga present mune kuti amatha kupiloleza kuiona kuti zinzabwinobwino mungathe kuimasulira ndikayamba kuimasulira muje nditi maitenga kai kuionera filimu ija yonse timaionera kai timaisoda angali kani 200 tisanambe kuimasulira timayamba kuionera kai yonse ndikuiona kuti okay apa filimu ija ndiyi nimuli anthu angati nditi mambo kugawa mawu tsopano kuti uyu akoneko ndi chinyambalo cha mfilimu nditi mampasa zimawu zoti ichi ndi chinyambalo iwe ine ndikupa zimawu zina zake zosonyeza kuti ichi ndi chinyambalo odekha ndimampasa mawu odekhaso bwinobwino ndipo mtsikana timaona kuti atsikana alipo angati tingagawe bwanji mawu ndipo ana alipo angati ndi timakhala kuti filimu ija yonse ndayiona kale kuti amodusa nimoti ndi umu ndi pamene timaitenga kwayilosa kuyani ku software ma episode by episode sopano kuyamba kutani kuimasulira tsopano so masulira mafilimu kuti uyu masulire tsopano uzikusa mawaja uzidere uzibalansa ndi yofunika tutuliyo ifa imantchito ndi imakhalapo basically ine kunoko ndimayesesa monga kunoko anthu ambiri anandidziwa kunena kuti mawanga ndimawasintha bwino kwambiri mawankazi amamveka chikazi bwino komano ndimakhala ndine ndekhe imene lolo ndichifeni manena kuti ndi luso lapadera loti ndingathukwanisa kulankhula ngati gogo ine saname apa ndi zinthu ndivula zedi kansikana bwinobwino kamwana bwinobwino monga ndiwankhana nene initafuna kuti mina amandimbira fani ya chilendo ingathawankhana ngati mzimayi inosadziwa yayi makhanga limwankhana ndi mkazi mzanu ndimawasintha bwino mawu munthu osadziwa kuti munthuyo ndi yemweyo zimatheka ndima zimene ndimapanga ine ndipo zimawasangalatsa kwambiri amalawi ndikakhala kuti ndaona kuti mawu andi achuluka kwambiri ndimatha kungotenga mtsikana wina andibakirapo mnyamata wina andithandizepo apopo zimenezo ndi ndimayenera kupanga zimene nkaona kuti mawu achuluka chifukwa pamapezeka kuti mawu anga onse fa mawu anga pamenepo ndikamawerengesera amatha kukwana 6 ndiye palinso ena kuti achizibambozibambo ngati papa ndikulankhula ndi miji fm ndeta tangu ndidikira ndikaye pang'ono tithana nazo zimenezo nthawi ina yake ona nditi mawu ambiri ndithu amwana akazi something like that ndimayesera kuti nditani ndibandule mawu onse aja ndi akangaona kuti mawu aja achuluka kuti apa filimu iyi ndi mawu ambiri ndimene ndimanena kuti ndimatani ndimatha kungogawagawa anthu pano ena ngati maplayer amuno momwe achita entertainment amene amagwirira ntchito zina chabwino ndiye timafuna tidzionera kuti tinaona unena kuti mbuyomu munali bwinobwino kutino zifike pano kuti mukhale ndi ulumali zinatani ulendo wake ndi uja nthawi nake timazafotokoza mayendedwe anga ndi kumpasa mafilimu mwina mukukumbukira kumene kumalowera nkhani yanga chifukwa nkhani inalionena kuti akulu amene aja ntagwirira ntchito ndikuwagwirira ntchito zinafika kuti waja ndi asika potchuka pa ndalama ine ndinali khasu lopanga ndalama ndiyeno nthawi imeneyoyo infact pali magawo awiri ineyo munangane ndimangofuna ndikhulupirire kuti ndinavulala ndinasiya kuyenda chifukwa cha chilengedwe komano panali zinthu zambiri zimene zimachitika that time zimene anthu mwina sakuziziwa yayi zimene ziso mwina ndikoyamba anthu akhala kuzimva koyamba muzili pati kwambiri zimenezo ndi zinthu zoyamba kwambiri ndifaike nona kuti anthu amayenerabe nthawi zina zake angodziwa chimene akukayikira chizikhala mmutu mwawo kuti kuda akayikira ziti zeni ndi ziti eti nthawi imeneyo ndikupanga ubwezi ndili ine ndama imene ndimalandira at that time ine ndama yochepa kwambiri almost nthawi imeneyo ndimalandira 15,000 kwacha pamafilimu amene ndikumpasa pomwe iyeyo ndimakangulisaso ndinendemwe inde inezo kubazi ayi ndimakangulisa ine ndemwe kumapeza kuti yoti ine ndikatusa filimu ija imakatulukira pa iyeyo chifukwa kuti fema resources tinalibe yoti tingathe kutulusa ndiye mapeza kuti filimu ija ndaitulusa ndapasa 15,000 koma filimu ija kudondoka ine ndemwe ndikagulisa paja pa chifukwa cha dzina kuti anthu azikamona Akila tikagulisa kwambiri ndikapeza kuti ndikagulisa filimu imene ndipasa 15,000 uja wakagulisa 1.2 chakuti million maona ndiye inali jemu yoti imatiparekera kati kwambiri komabe chifukwa wangodikira nthawi kuti mwina nthawi kuti mwina mulungu azatitsagalisa chifukwa nona kuti ineyo ndinali khasu lake ine ndimamuza kuti bwana mukanaisisa kundonjezera ndalama chifukwa kuti ndimagulisa ine panopa ndikuziwa ndimagulisa ndine ndalama imene ndimapanga pano ndikuiziwa nde business iyi kuti izikukomerani nayenera kumabalansa mbali zonse ziziyenda koma amangoti tiona hayi osadandaula amangotitenga ku shoplight kupita kuti wangotigulira mastaff basi ndizizilisa mtima ndoto yatani yatha imene ndiye nthawi ina ndinamumira mtima ndinasiya kumuuza kuti ine sindipanga filimu ndi iye chapeza kuti imene mujama anayisisa kunyendera nkundipezera ndalama kina kuti kupita pa ulendo anayikweza nafika pa bwanji pa 20,000 kuchoka pa 15 ndeno kupita pa ulendo nazagula ine printer nditagula printer imeneyo anaziwa kuti munthu yakutani uyu
akupita akangogula pulita akangamba gulisa yekha is a millionaire apa basi ndeno chimene ndinaona kuti chinasokoneza mutu kwambiri ndapezeka kuti over sudden pasana 2 weeks ndapezeka kuti zinthu zina zake zatani zachitika chifukwa choti ma resources ndilibe kuti ndingatogula printer kugula duplicator kugula zinthu zoziyenereza zokuti ndingathoka kukhala pasi ndingakhale ndi malo amene kuti ndingathoka kugulisira filimu yangayo ndinalibe iyeyo ndi amene anali ngati kampani imene imatulutsa mafilimu inali ngati amatha kungotigula master ndikuyamba kupanga duplicate kuyamba kupanga kuitenga master ndikuyamba kupulitsa mapepala kupanga duplicate filimu jakuyitulukisa kwambiri ndomwe akagulisa pansika anapeza ndalama kuti anagula ndi magalimoto angapo magula printer ntagula printer tsopano printer jentayigula anali ndi nthumazi kwambiri amati wabwera samabwerabwera anali wabwera ayi galimoto anga muziyendera njinuyo kuzandipasa galimoto yake ndendi kuti ndikufunsa ndi anga ayi iniwo muzingotitenga town kundipitisa kumimba aja nchani tinaona kuti ine printer ndikungofuna kuti nzingoyesera kutani kupanga madesign nthawi zina zake muna kutsogolo simadziwika ndi anadziwa kuti patani pachema anadziwa ndithu kuti ndifuna ndisiyane naye pamenepo ndipo ndikanasiyana naye inalidi kuti ndikanamugwetseratu foti ngati panali chinthu chimene moyo wake unali kuti akuyimikika ndinali ineyo ndinali nsanamira yake basi ndebe sinimabwera mbuyo pa maganizo anga pamasomphenya foti kuyang'anabe pa chinthu ndili nalo ndindalama imene ndinayamba kumayipeza ija ndinaona kuti ndingathe kutolera zinthu ndikuyamba zandekha bwinobwino ndebe chimene chocho pane tinali kulimbana kwambiri panepo nditi mavutana kwambiri kuti ndiyambe zinthu zanga yetu ndisanapitirize tu papulita apo pamene ndinabwesere foti tsiku linana ndipeza ndikupanga madesign nthawi imeneyo zokhuza designing kupanga artwork ya poster zinalileye anthu ochepa amene amapanga ndinapeze kuti ineyo ndi luso langa ndinayesesabe kuti ndikwanise chimene chocho mpana namba kupanga poster yabwino kwambiri mtawuni mucha yabwino kwambiri naipanga poster ija kuipanga kuilemba taiona nthumazi zinabwera muzitipangira ife maposter ndizikonjezera ndalama namba kumwe ndinjezera ndalama chonga ndizimpangira iyeyo ndoti masomphenya anga aja atanibe afe ndithu ndisapitirize kupanga zinthu mwandekha ndi pamene ndinapeza kompyuta ina inaliyo bena madiski angapo ndinapanga order ya kumcheu mfa kumcheu ina anafuna madiski ochulukirapo kwambiri ndinayesesa ndithu kuchilimika kuti ndipange madiski amenewo ndinawapanga kuyitisa kumcheu atapita kumcheu kuja munthu uja analiso customer wake ndi anamuza kuti iye anatipangira bwino zinaenda bwinobwino anamwimbira kuti madiski bachi simunaode ulendo uno iye anatipangira kale Akila iye anatipangira bwino posta yake so inali makuti pamene zinavutirapo kwambiri sopano pamene ndinapezeka kuti wiki imeneyo imene inasokonekera china chilichonse chinasokonekera wiki imeneyo ndikapita ku shop ndimapeza zinthu zambiri zosakhala bwino ndifana nawo kukhulupirira kwambiri zazisambasamba kwambiri ndimati nkalowa mu draw akusiko draw ndikupeza kuziphumwa chandene mangozikakatula zimene zijazo mona usamuza songo wangu zitaya iye akabwera ndimangodabwa diso lake silili bwino yayi kuti apapa kaya andi tisiyana mmati mukapita ku ofesi makapeza zasakhala bwino zazisamba tanambaswani ndi zinthu ziti ndizi zimene mmazipeza mmenemo komanso akuti ngati mmafusa akuti zimagwira ntchito yanji zezi tsiku lina lake ndinamfusa foti ntachosa kuntakanganula tsiku loyamba ndinazipeza zinthinjiri china chake chokhanga kuti chija amayika mwana pakhosi chija amati chichani ka chimene chija amayika mwana pakhosi chopiringizika choncho atachimata ndisotepe kumakuseri kwa drawer choncho yoti munthu akatsegula drawer sangaone kuti muli chinthu yayi mano chinthu chinali kuseri kwa drawer kucha ndenebe ndinadaba sote kuchana zamatirira ngati kusogolo kwa drawer kucha ndinadaba sote akupezeka banja akutani papa ndi kukanganwa ujinsoleve yanapezero ndakanganwa ndi chinthu chichi ndintachita asana ndilankhule ulendo wachiwiri inali habit yanga kuti ndizionesesa kuti business ndisanayambe ndione ndaona kuti pali zotani ndimafuna ndiphatikize business ndi zamankhwala ayi kupemphera kwambiri kumene ine ndinalopemphera kwambiri ndimafuna kuti ndionesesa kuti business yanga sikuenda mamankhwala iziyenda mwanomo kodi anthu pa shopu yathu more than wina aliyese town ngati shopu imene imadzaza ndi anthu kumachita kudaba anthu sumene kudusa kumadaba kuti kudaba kuti pachitika chani inali filimu ya ine Akila imene magulisa town muchi kungulisira iyeyo ndeno kachiwiri watandifunsa kutamufotokozera kuti kuma izizizi sizabwino izizizi nzijani zimene zizi business imapanga bwinobwino tate ndizingosogoza chani ala pasogolo zinthu zonse ziziyenda bwino ndinapeza kachinthu kena kakhangati zimitengo mata zipindikiza pamodzi choncho parazipindikiza koma zinaliso mukansaluso zonsezo koma zinali zimitengo zina zake munaliso ngati kasisi choncho zinthu ndizandake ndithu todabwisa toti ineyo sindinatione munthu ndikukanganula chinthu chija ndikuchichosa chinthu chimene chichayo
then machita mjini ndio ulendo wachiwiri anandisatira malawisa kwambiri pena ngasi muno mu town muno mulakuba mbiri muli achitaka mbiri chentene mbo maone na kuti tiona payende samataturuka soliti ndi kutsogolo kwake kumene mwabwera kutani zimene zimachitika izi zino tsopano ndi ndikufotokozeni imene zinakhalira mande linzake rono tsopano zitatezeka kuti ndapita town ndagwira ntchito ndatulusa mafilimu tadulagula mastaff like kubuti ndinali naye imodzi ndipo tsiku limene lolo para ende makamusiya kaye kwawo nangasana ndipasa ofa galimoto ndikazinga timakagona kwathu ndinatenga galimoto kuti ndikupita kwawo ndikamusiye koma ndikuyendera pansewu pa ujeni pa mtima woyera palish ndinapezeka kuti mimba mwamba undipweteka kwambiri ndili naye yeucha mimba mwamba ndipweteka kwambiri paino kodi ndoti ukuku kunsanaku koma ndipweteka kwambiri kumakhangati kwachetheka ndoti mimba mwamba ndipweteka kwambiri leo thupi amba kuzizira kwambiri thupi linazizira kwambiri nazayichola galimoto namuzoti apa sindikwanisa kukafika ku nyumba nayichola galimoto ati ndibwerere town ndipite ku pharmacy nabwerera town ku pharmacy napezeka kuti apita mu pharmacy nagula mankhwala nakumena mu pharmacy momwemo akuti mukwanisa kuyendesa ndatanjesera nayendesa namba kuyendesa naona kuti uzizira kwambiri ngatopanga ngozi namuzoti koma iwe ndiwerena ndikuti ndikusiyebe galimoto sindikuzoti zikhala banji ndizikakamizebe nazikakamiza mpaka nakwamutani kukamusiya kumene kuchako napeza nzanga anakanditenga pa galimoto imene jako wandisiya ku nyumba nditafika ku nyumba nangasi ndamwa mankhwala kale ukuku simafunanso kuti ndipange ndipiteso kuchipatala ayi namafuna kuti mankhwala amene apiteka ntchito mawa ndipite kuchipatala ndikuganiza zoti ma ndipite kuchipatala usiku ayi nali pa struggle yopsa ndikuti thupi lonse kuti ndituluke panja kuti ndizuke kuzuka kwenekwene chomwe chitogwirira khoma ndinafika kwambiri ndikuti thupi lonse thukuta lokhalokha kuti ndipite ku toilet ndoti ndikakoze kwenekwene kuvutika kukoza kuti ndipange chimbuzi kukanika kumene kuchako ndikuti usiku onsewo mwayi utulo linazabwera chamma 3 koma nditagona tulo chamma 3 koloko mmene mazuka fast koloko kuti ndizizimuke napezeka kuti thupi langa lonse lazizira palibe pamene pagwira ntchito ndikuti kuferatu kumwendo kunali kutiwo kunali kumeneko nasiyiratu kuyenda tayo yomweyo kuti kodi chimene chikufuna ndi chani kapena ndamasima kupasane zinali zoti amandilankhula maulemu kwambiri mwana tsiku limene ndadabwa kuti akundilankhula zija moti modabwisa mwina mwake mujeti moti chabwinango kufuza kuti chandipangisa ndi chani komabe ineyo fundo yanga simasintha ndimanena kuti ndikuchitira mwina tsiku lina lake ndifuna ndizadziwe kona nakanzakhala nano mpaka naliti imawa amene ndikalankhula amamusindisa modi ina iliyonse yetu modi yake imasinthiratu makhala kuti takhanga titayambana ndithu kuyambana ndithu kwenekwene kucha ndipo atamva kuti ndatumiza zinthu zokunchewu sizinali bwinoya tinakhanga takhulana mwina simamalephera tsiku nalilonse timayankhulana foni katatu kafolo koma zimene zinangochitika zakunchewuko natuluka zuwa mpano ukalowa osalandako khoyo yochoka kwa iwo tsiku linali zake ili mpano natuluka zuwa mpano ukalowa osalandira sojani khoyo yochoka kwa iwo tsiku limene ndinalandira khoyo ndi tsiku limene ndina amandiuza kuti filimu yatheka ndi tsiku limene linali sande filimu yatheka nawo zati yatheka atabwera kusatenga ndi tsiku lomwe limene ndinakuuzani kuti nditamaliza filimu ndi tsiku limene saino kuti anga nangomva kuti yatheka ndikuzuka pa mpando ndikumpasa nitampasa yeja filimu tsiku limene lowa zitachitika zimene zozo pamene tinapezeka kuti kuyenda ndasiya pano popeza mafunsa zeni zamkatikati ndifuna kufotokozerani za ndondomeko anga yamayendedwe anga mpaka nakusiya kwanga kuti zinthu zambiri zimene anthu angalankhule kuti ngathe zikhulupirira zinali zinthu ngati zimene zozo zimene tingandipangise kuti ine ndikhulupirire kuti ndinasiya kuyenda chifukwa cha munthu ndikuti ndingathe kunena kuti mwina chifukwa chakuti ndimafuna kusiya kupanga naye business munthu anandipweteka cholinga ndikhale pansi ndizingwirirabe ntchito ndi pakamwa pangapa kuti ndisakwanise mwina kupanga achieve chinthu china chilichonse ndisapite patsogolo kapena kuti ndingathe kuthamanga town kukagula inki ndipange izi ndithamange kuti ndisakwanise zimene zozo kuti ndikakhala pansi ndikamathandizika ndikhale ngati iyeyo akhale ngati dona waine ndikamakhala pansi ndizoona kuti thandizo lalikulu ndi iyeyo kuti moyo uzingopita patsogolo iye azipanga ndalama so pofika nanga ndikulankhula panopa singayizise mbiri ya munthu nditasiyana naye I struggled for 3 months zikundivuta zinthu koma ndikuzitolera kuti ndipezebe zinthu naisesa kugulisabe zinthu zimene ndinali nazo kuti ndiyambe zinthu zanga pakana napezeka kuti ndagula duplicator ndagula printer malo sogulisira opanga ndawapeza nditayamba kutulutsa filimu ndi anali mdani wanga wopsa kwambiri kuposa munthu ina aliyese pa dziko la munthu woti anali bwezi langa lalikulu kwambiri ndipo anali mdani wanga wopsa kwambiri ndipo maonena kuti tiona paiyende samatatuluka soliti
ndipo nthawi imene ukadakhala kuti ndi mafoni odaba nthawi imene yoyo komano achibale ndimawamveresa kuti mukumva ndimawamveresa ndithu mawu kuti mukumva amamva achibale anga ambiri kunena kuti kanga ukuziwa zimene ndimata ferede zokuzana ndiwo zambiri ndesindingakambe ndikuziziwani ukuziwa zambiri zimene ndimata ndino tiyeko pitiriza zimene zozo tiona mawu amene ndi amatuka ambiri kwambiri osatiso kamozi kapena kapiti sote amapezi kuti ndatusa filimu ijano tsopano iyeyo ndamene anone nambala 1 kuipanga pairesi filimu ija nitenga kumakapanga duplicate ine amwina sina gawe iyeyo chawaitana kale waigawa kale ine ndangotusa kumene iyeyo chakukapanga duplicate kumagulisa pati pamene pajapo ndiye mkangomutusate bana chimenechi nde ndijani ndaya kumakhala kulankuladi amandana kuladi zichewa zopsa zijazofi inesonkumokuwazi ndeni namuza kuti uzizi wakunena kuti ineyo sinimadalira nyanga zijoma ndimakuchosesa kushopu zija ndimadalira mulungu mawa amene ndimamuza ndati ndameneyo ndipo mzizi wakunena kuti china chonse chikango ndichitikira achibale onse zina zonse zimene tikulankhulana panopa akutani akumva ndimalankhula pa voice note ndoti pali achibale ina ndiyenda pamene pachepa kuti azimva zimene akutani akulankhula yeuchi pamakhala pa foni soti chichitike ndikungosiyana pamene popo sina kumanenso maso ndi maso sizinganathekaso iyayi amandiyimbira pa foni timayimbirana pa foni amayimbira nzake ndani ndipo akayimba mati chani kwakukulu ineyo ndimatha kumuyimbira chifukwa chonena kuti chifenga linatatusa filimu ija imapeze kuti yeucha amakangotuma munthu kukayigula masta nthawi yomwe ifota nayi ndi machina amphamvu kwambiri ndiyo kuti 20 minutes sinathe imapeze kuti filimu iyeyo ali akugulisa umene uchako akutakata ineyo ndati filimu yanga ija makastomala ndiochepa amene ndagulisa akugulisa nenda ndiye ucha pomwe chilolezo kwa ine sanatenge kuti agulise filimu yanga ija zimene zimajenga ndi ndikamuyimbira kuti bwana chichitika ndi chani mupanga zimene zifukwa chani pamene ndimalandira mawu achipongwe amene achatsopano ndimati ndikamudzudzula muja kuti ndamudzudzula kuti ndifukwa chani mupanga zimene zozo filimu inenso ndayitani ndangotusa kumene for 20 minutes sinathe mapeza kuti inu filimu mwamba kuyitani kuyipanga zimene kugulisa ndamapezeka kuti iye jakutusa mawu ake onditani ondiopseza kuti mphanga ukuziwa zimene ndimapanga ndi usalimbane ndine ndikupasa oni usalimbane ndine ukuziwa kale zimene ndimapanga zimene zinazachitana kuti zimachika titasiyana kale tsopano kuti mufike ponera kuti mwasiyana zinakhala bwanji kusiyanatu tinasiyana nditasiya kuyenda mucha ndinakhala nthawi yayitali ngati mwezi ndisanambe kuzitolera zitachitika zimene zozo patapita nthawi ndinamufusa koma bwana pazimene zikuchitikazi inu simukupangidwapo involve ndinamufusafuso limeneyo kuti kudwala kwa ineyo kusiya kuyenda kwangako simukupangidwapo involve munjira ina iliyonse ana ayankha mojejema kwambiri koma kukana anakanisisa kuti iyeyo ameneyo angatengepo gawo nditengapo gawo kuti ndipindulepo chani munthu umandithandiza ndineyo chanchani ndino ndinawo zachibale kuti ine munthu akundidabwisa kwambiri zimene zachitika futi basi kudula kwafika mafilimu kunali kumene kunadula tsopano kosampasa mafilimu ndi pameneno iye ndinamona uchilombo wake wonse pati pamene pacha tsopano uchilombo umene munangona amene panali watani mawu amene amalankhula kwa ineyo ndi udani umene unabwera pa ineyo chifukwa chokuti ndikufuna kuyamba kupanga zanga udani umene anauzala pa ine ndi umene ndimaona kuti ndi uchilombo waukulu kwambiri so ndi munthu kuti ineyo ngati panali munthu amene anampangira zinthu kwambiri pa dziko lapansi pano ndinali ineyo nsanamiro yake nini ndinali ineyo ndinali ineyo amene ndimamphukisa kuti iye akhale iyeyo ndinali ine naye ngati khaso lake zimene iye anali ndi zida zimene amapangira zinthu ndikufuna kuti ineyo ndifuna kupatuka pandekha ine ngati ndi chinthu chija wachibweresa ngati ndi udani waukulu pomwe siunene kukhala udani yake pomwe ine ngati ndikupatuka zili ngati kholo ngati akuchoka pakhomo la makolo ake kholo limayenera kumpanga sapoti kumene komano zinaoneka kuti kusiyana naye unali udani waukulu kwambiri woti sindimayembekezeranso zokuti zimenezozo akupanga ndi iyeyo yaye amatha kupanga china chilichonse imene kupanga ineyo kandatusa filimu imeneyo filimu iyoyo wayambira kuipanga anali iyeyo kundisokonezera filimuyo kuti isokonekere anali iyeyo kaprinta kaja kali chanchija ndinapezeka kuti ndinagulisa zinthu china kuphatikizapo ndi mzanga wina wake chifukwa chakumasula komweko anamva condition yanga wa ku South Africa timati DJ Mwenyekonda amene iyeyo anangopeza kuti kubizili chonche no I have to do something anabwera ndi katundu wake kuchoka ku South Africa anapezeka kuti pakatundu paja ndinapezeka kuti ndi mwayo kuti papezekapo makompyuta ena amene amabena zinthu zochulukirapo koma mwayi duplicate ineyo ndinachagula kale komano iye anangodilonjezerapo equipment yokwanira mapulita aja anali okwanira mainki anabwera ndizi mainki ndipo mablank nthawi imeneyo kunali kuti amandivuta kuti ndapeza bwanji kuti munthu ndi condition yanga capital imandivuta kwambiri ndiye anabwera ndi mablank makatoni angapo kundibweresera ineyo ndi pamene ndinayamba kutani kupanga ndekha tsopano mwina chiyembekezo yanga inali kuti ndingathukano milioneya komano ade chinthu changa kazichipanga
akaba mujande kuti iwo achifota ali ndi mayina kale pa market amapanga ku distribute madera osiyana-siyana m'Malawi monse muno. Mulina filimu ndangoyipanga kumene ndayipanga mamawa pomafika 12 masana tsiku lonse la Malawi yafika mwina wangani ndisana igawe nde saname life inasintha inasintha ndithu kanga chepe ndimakapeza kusiyana ndi meneno la mbuyo komabe si mmene ine ndimayendekeza kuti life ingathe kukhalira. Mavuto ndi ambiri chifukwa kuti munthu ne sikuti ndinali ndikupanga za ujeni zokha za mafilimu zokha. Ndinali ndi zambiri ndimagwira ntchito ku Beggars Bride osati ngati ntchito ndinali agent wa Beggars Bride ndimaperekera bed ndimatha kungoyiona galimoto kungoyitenga galimoto ija kuti iyi galimoto iya 25 ndikagawa ndikaperekera ndine ku 25 ndiye kusiya kwa Kuyenda mabizinesi ngati amene anaduka anayima. Pata zinthu zambiri ndine munthu waluso amene ndimayimba nkhani ya mashow ndi kuti amenepo inaduliratu kwambiri fe ndimayitanidwa m'mashow makamaka gospel kwambiri nthawi imene ndi kuti palibenso munthu ina aliyense amene anandiyitanako kuti ndingathe kukasangalatsa pa show ndipo sizikanatheka yayi. Pata zinthu zambiri zimene zinayima mabizinesi ambiri amene ndimaona kuti mathamangathamanga ndi Kuyenda ndoti zonse zinayimira pompa ndoti maso anga anangoyang'ana noto pakamwa tsopano kuti pakamwa ndi pabisi ntchito motani kuti ndidyeseno banja langa tsopano. Tebano anthu pakati pakha akuyankhula zambiri analumala kamba kuti kokubana mpanga chipongwe analumala kamba kunena kuti anasiyana ndi akazi awo anthu akukamba zambiri. Program inodzi pati ndifuna ndatsimikizira Malawi kunena kuti munthu ukakhala otchuka zokambidwa zimakhala zambiri chifukwa kuti anthu amakhala kuti sakuziwa chenicheni chimene chidachitika. Ndiye tingothokoza kuti zili pati matidanitsa maprogramu ena ma-TV ena tikumafotokoza komano panopa mpane ndatsindika chenicheni makamaka tsinde leni la chiyambi cha kusayenda kwanga. Ndino ndifuna kupatsimikizira Malawi kunena kuti munthu akakhala otchuka musamafulumire kungochiweruza chinthu chija musanamve information yeniyeni yochokera kwa munthu chifukwa yonena kuti ine ndi mwina wake Akila Entertainment Kuyenda Thomas ni munthu amene zinatijikira zinthuzo. Information yeniyeni munayenera kuimva kuchoka kwa ine osati chifukwa kuti aneba akuti amva mwakuti fala aneba achawi ikamafika information kwa munthu imakhala yapotoka mwakumva zinthu zina chifukwa yonena kuti mina nthawi imene yoyo mkazi nani tasiyana ndi mkazi anandipanga divorce anthu amaganiza kuti ndi mkaziyo pomwe ayi munthu ineyo ndamene ndimakhala ndi mkaziyo ndimatha kumdziwa kuti mkazi ngokhulupirira zisamba kapena ayi ndikanakhala kuti ndi mkaziyo ndikanayimaso poyera ndipo ndikanapitira mkaziyo kuti iwe unandipanga zimene zizi ndikanayenera kupanga chinthu china chake pamenepo komano sikuti ndi mkazi amene andipanga zimenezo kapena kuti ndi ndani kapena ziya zimene amakhulupirira anthu. Ulendo wanga wakusayenda unali umene ndafotokoza pano pangati pali chinthu chimene anthu angakayikire kuti chidachitika chifukwa chonena kuti nanga siku noku Malawi timakhulupirira kunena kuti ufiti ulibe amatero aboma komano chifukwa ndikunena kuti infeyo ngati ine ndimakayikira kunena kuti ngati ndinasiya Kuyenda ndi chifukwa cha chimene chocho. Banja langa linatha ndili bwinobwino komanso panapita zaka kwambiri Alumale yayi panapita zaka kwambiri ndesi tingapange chilemo kuti munthu wina wake anandipanga zimene fe chinasiyana ayi sichoncho yayi information amene ndaboza. Mabwana chachikulu chimene chimafunika kuti ngati mugwira naye munthu ntchito chimene chimafunika ndi chikondi so muzizo kuti mpene mugwira naye munthu ntchito ananisanamira wa moyo wanu banja lanu amakuthandizani. Ndino munthu ngati akufuna kuyima payekha chikufunika ili support wa munthu uja osati mungwetse pasi komano kumpanga support munthu uja kuti apite patsogolo simukudziwa mwina mawa pa mabizinesi amene akupangaja azakugwiraniso ni dzanja. Pamene pasomvera ndiye pantsiriziro pa zili pati ndipo dziwani kuti chilichonse chimene chaulutsidwa mpulogalamu imene mtsiku la lero silinachokere kuno ku Miji Radio. Ngatinso muli ndi nkhani yomwe mukufuna kuti tiulutse mu zili pati mukhoza kuimba foni pa nambala iyi 0821 808 650. Munani ndine Ellen kabisa. Iyotu idali program ya Silipati imene imachitika pa Miji FM ndipo amacheza ndi mkulu ochita zisuzo makamaka yeyo Omasulira mafilimu nkutheka umakhala ndi khumbo lozachita kutula nkhani kapenanso kunena mumveka bwino kuti mafuna mutazagwira ku TV kapena ku radio. Blantyre Institute of Management College muzinda wa Blantyre akuchitisa short course training. Tayimbirani mafoni awawa.
Ndi ndi mawu ochepa. You know what? Talent sili mwizizi miyendo mwana. Sili so manja. Koma ili umu. Ndipo onse amene those who are disabilities amene samayenda ndikuwuzani kunena kuti luso sili miyendo ndipo luso sili manja koma lili umu.